بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Заки Ахьмад, хьоьга салам-маршалла, царна хабар до уьш берш. Хьан накъостий бу, Дала мукъ лахь. Вайн Даймахкара. ТӀаккха хьан бусалба вежарий а бу, иншааллахӀ. ТӀаккха тхо массо а могуш, мегаш ду, тӀаккха иштта шу хилийла а луур ду тхуна, Дала мукъ лахь. Тхан хьал чӀогӀа дика а ду, алхьамдулиллахӀ, Делан къинхетамца, АллахӀа тхо чӀогӀа дика леладо, аша деш долу доӀанаш бахьана долуш, шен къинхетам дӀабаьллачул тӀаьхьа. ТӀаккха Маршо радио чохь иштта къамел деш вистхилла бохура тхуна, иштта хазар ца нисделла, делахь тхан кхечу мужайча дийцира тхоьга. Иштта дика хаза къамел дина бохура. Иштта тхо хӀинца тхаьш ма-Ӏарра, тхайн Ӏар-дахар, тхайн некъ дӀакхоьхьуш ду, Делан къинхетамца, тӀаккха хӀара аьтту баьлча хабар хьоьга дӀакхочур дуй хаьа суна, юха хьакхочур ду дац, цунах дика ала ца хаьа суна. Иштта аьтту баьлча тхаьш хилар, тхайн могушалла юьйцуш иштта. Яздеш дика хир ду-кх аьлла, яздеш дохку тхо. ТӀаккха керла хӀума далахь а, ала хӀума далахь а, дийца хӀума далахь а, дуьйцуш долуш хабар тхуна дуьйтарах, тхуна чӀогӀа хаза а хетар ду, дика а хетар ду. Ла а дугӀур ду, тӀаккха хӀинца ладугӀуш берш алсам а бевлла, тӀаккха тхан мужайча гар а хуьлу, къамелаш дар а хуьлу, тӀаккха хьалха дина долу къамелаш царна хезна а хилла суна, бакъдерг царна хезний ца хаьа, цкъа кхечу аллахь. ТӀаккха хӀинцалц хьуна дийцинарш, хьуна баьхнарш, иза хьуна дийцинчохь а дитина, Ӏийр долуш позици йолуш дац тхо, тхайн цхьана дийнахь, аьтто баьллачу дийнахь, сайт чохь, кхечохь, хьан хьокъехь дистар долуш ду тхо. ТӀаккха иштта, и боху хӀинца хьуна хьо хьаставеш, я хьуна хьасталуш, дац и доцу хьуна, хьуна хаа хаьа тахана, делахь а тахана, стаг харцо хилча, юьйцуш, со валахь, хьо валахь, милла валахь тахана, вай ховш тӀехӀуттуш ца хилча, вай гӀийла бусалба нах хилар хуьлу, тӀаккха вай гӀийла хила хьовса дезаш дац вай, тахана стаг цхьа зулам дича, харц вийча, иштта ду шуна, иштта ду шуна, хьо демократ ву эр дуй, хӀара эр ду, эр дуй, важа ду эр дуй бохуш. Цхьанна тӀехь харцо ийца дезаш яц, Дала мукъ лахь, хӀинцалц ца хууш, цунах ца кхеташ ца Ӏийна тхо, делахь цхьа хан яллалц бохуш, кхузахь долу хьал тхайна девза дела. ХӀара гӀуллакх чӀогӀа ирделла дела, хаза несан чӀогӀа кхузахь декъадала мегаш цунах кхоьруш, ийзалуш иштта ца Ӏийна хьоьца еш ерг. Хьуна дуьйцуш долу хӀуманаш догӀу хьуна, сан зиндикъ ву аьлла боху, я муртад ву аьлла боху, суна ца гина хӀокху вайн накъосташна гина интернет чохь яздина. Иштта дарий, муха дарий? Иза цунах самагатделахь, Дала мукъ лахь, цунах хьокъехь а вай. Цхьа агӀор хабар кехат хӀума арадоккхур долуш ду хьуна. ТӀаккха вай аьтту боцуш хӀара, тӀаьхьара хӀара вайн хабарш дӀа а лелош волу цхьа накъост кхара дӀа а лаьцна, хьийзавина. Вий вайн уьш дӀалийцина, иштта цхьа иза дӀахадина хӀокхара тӀехь вайна тӀехь беш болу болх чӀогӀа алсам баьккхина. Иштта. Ӏаш ду хьуна кхузахь болуш болуш, тхайн тӀекхочуш болу мужайчаш, къамелаш хилла хьуна тхан, хьан хьокъехь хилла хьуна тӀаккха. Хьуна реза берш, реза боцурш бу тӀаккха. Реза боцурш хьоьгара хӀума а даьлла. Иштта бац, делахь шайн информаци ца хиларний, шайна тардеш долу, бусалба бу бохуш болчу наха шайна цхьа сурт тардеш хилча. Иштта дукха моьттуш ойла кхоллайо тӀаккха. Оха дӀааьлларг, оха дуьйцуш дерг довзийтала, иштта а дац, оцу стагера конкретно цуьнгара даьлла цхьа хӀума а дац де. Вайна пайдина долу, вайна дика долу, да, далахь нагахь санна хьагайта дац, ма дийца, хӀунда аьлча дийцар нийса дац вай, тхан Делан дуьхьа арадевлла хилча. ТӀаккха тхуна и дийзар дац. Хьанца, цунца цхьа, цхьанца харцо юьйцуш волчу кханалам кхечаьрца а юьйцур ю, тхоьца а юьйцур ю. ТӀаккха тахана вай цхьана деваша вуй, вайн да вуй, вайн уллехь а хӀоьттина. Я, да, я представляю муджахидов, иштта ду, иштта бохуш, цхьана вуй вай, вац мелхо, вайх букъ бетташ бу вай, цӀернаш кхиберш. А иза тахана вайн дай хеннара волуш, вайн деваша хеннара волуш. Вайн куьйгалхош билгал а ваьккхина, иштта чӀагӀо стаг хилча. Иштта къамелах лета цул тӀаьхьа йоху муджахид гича делахь шаьш, аш бах аьллачун чӀогӀа ойла йина. Иштта вайн даьвжа бац вайн уллехӀитта, иштта аьлла. Кхетам хилла. МуджахӀидаш боху, гойца боцуш, дехьа берш, дехьа боцуш, цхьа къестош бохуш хӀума дац ас, иштта. ТӀаккха мелла а кхузахь долу хьал иштта цу тӀегӀан тӀе даьлла ду хьуна. Вай тӀе кхоччехь, вай тӀе ца кхоччехь, дехьа агӀор, кхин генахь дехьа, ургал дехьа агӀор, муха ду ца хаьа суна. ХӀокху сехьа. ТӀаккха хӀара са кхетам бац хьуна, я кхузахь болчу муджахӀидийн, церан кхетам хӀокхеран йолу позици ю хьуна. Цхьа со вац хьуна хеташ, кхузахь берш бу хьуна, со хилча а, ца хилча а, со дӀаваьлча а, ца ваьлча а, иштта позици луш хьан бохуш бу хьуна нах шайн мнени луш цхьа. ХӀинца хьуна там бакъеш деш къамел дац хьуна, дика кхеталахь тхо даггара, нисса дӀа, я кхин ваккхиниг вахтахь дуьйцуш дац хьуна, тахана хьоьца харц юьйцуш хилча, и кхаллам кхарца юьйцур ю, кхечаьрца юьйцур ю иза, тӀаккха просто рагӀбе ца хилла цигахь, цунах Дала къинхетам бина вай кхетта. ТӀаккха нагахь санна со валахь, кхана галвалахь, я хьо валахь, я кхин валахь, милла валахь, со цунна тӀаьхьа дӀа а бевлла, я цунца юкъаметтиг ца лелош. ДӀалела, ша маьрша арабевлла, Делан дуьхьа, хӀора дийнахь дӀа а кхаллаш, лазабеш, хӀара хӀуманаш луш лелаш нах бу, хӀорш. ТӀаккха цхьана стаге далуш хӀума а дац. ХӀорш ца хилча, сан йиш яц. Со ца хилча, кхеран а йиш яц. Иштта вовшах чучча дӀахӀоьттина ду, тхо массо а вовшах кхеташ ду коьртаниг ду. ТӀаккха кхаьрга оха шайн муьлхха а цхьа реза боцу къамелаш деш болчаьрга собар де, иштта ма ала, нагахь санна шаьш реза дацахь, Ахьмада кехат язде, шаьш хӀокхунна реза дац аьлла. Оха кехат дӀа а кхачор ду, шуна хабар дӀа а кхочур ду, но тӀехьаш дуьйцуш лелар нийса дац тахана, цунна кхузахь цхьа йоккха тоба елахь, я цунна ваша валахьара, я вешин бераш далахь дуьйцур дацара вай. Дац, я кӀентий балахьара, кхидерг далахьара. Шу реза боцу хьалха, ас сайна тӀе лоцучунна цунна дӀакхачор хилар, юха цунна жоп доуьйтур хилар аьлла. Иштта, да. Кхин аьлла, кхин хӀума дац, цунна соьга хьа аьлла, кхин аьллачул тӀаьхьа. ХӀан-хӀа, аьлла. ТӀаккха муджахӀидашка аьлла, хьуна кхийсамаш хьалчаьрга кехат язде. Дала мукъ лахь. Цхьа а проблема йоцуш вай дӀа а кхачор ду шуна. Иштта а ду шуна. Цкъа чунна кхин кехат ца яздина хӀокхара, яздахь, Дала мукъ лахь. Ас дӀа а доуьйтур ду. Ас кхуза сайца болчаьрга а аьлла, кехат язде, проблема яц шуна. Иштта и хьал ду хьуна, Ахьмад, кхузахь долу хьал хьуна довзуьйтуш, тӀаккха цигахь долу хьал а тхуна довзуьйтича, чӀогӀа дика хир дара тхуна. Информаци чӀогӀа оьшу. ТӀаккха массо а цига чохь болчаьрга а, гергарчаьрга а хьайн цигахь болуш болчу накъосташка а, вай накъостий бу уьш, хьан накъостий, массаьрга а тхоьга дуккха салам-маршалла ло, тӀаккха аша цигахь деш дерг а, иза цхьа жима хӀума хеташ, я тхаьш деш дерг цхьа доккха хӀума хеташ, цунах Ӏехаделла а дац шуна тхо, шул кегий далахь а. Оццул кегий дац шуна, Дала мукъ лахь, кхин ма дац, къажделча, маж къажелча, корта къажбелча, кегий далахь а, оццул кегий ца хуьлу-кх. ТӀаккха. Шайн болх цигахь лах ца беш, хӀокху цӀахь шайна тхоьгара хилла йолуш васнашна, тхоьгара йийр йолуш ледарлошна тхуна хаьа кегийчара къамел аса а цхьаьна деш шога а ду, шен жималле хьаьжна а ду, тӀаккха ша воккхачунца хӀулар дан деза, хӀулар дан ца деза ца хаьа, шен чохь дина дӀа Ӏамийна а ца хилча. ТӀаккха шена тахана тхан хенара хьо хилла, хьан хенара тхо ца хилла. ТӀаккха хьан хенара хилчий бен тхан хьоьца лело дезарг тхуна лело ма деза, лело хуур дац, тхьайна тхоьгара деш къамелехь, кхечахь, сонталле тӀехь. Тхоьгара хилча волуш ца таман тхуна къинтӀера вала. Иштта хӀума даьлла хир дуй хаьа суна, къаьсттина соьгара хӀета-вета а со цхьа сихо амал йолчух тера а ду хьан вийцарехь. Иштта цхьа. Дала мукъ лахь, Ӏинчу критикана вай реза а хир ду хьуна, вай нисдалахь хьовсур ду хьуна. Вай лелош долу хӀума. Бусулба лар тӀехь, бусулба лар чуьра арадовлуш вай ца хилчахьана, Дала мукъ лахь, цу чуьра арадовлуш лелош долчул тӀехь герла лелой, юкъаметтиг лелой, я цхьа низам лелой, вай хир дац. Дала мукъ лахь, Дала лардойла вай цунах. ХӀоккхул тхаьш бина болу тхайн наной, белхош, тӀаккха дайша хийцабойтуш, тхаьш безачарах а девлла, тхайн безачарах а девлла. ХӀара къа Делан дуьхьа ца хилча, гуттар къа хуьлу-кх тхан дуьхьа. ТӀаккха кхузахь уллехь болуш болчу накъосташка, имам, хӀорш а бу-кх Мухтар, Сулайман, Хьамзат, хӀокхара массара, стаг маршалла ло боху. Шайн лаахь шаьш бистакъир бу кхуьш, дуй, хӀума дара дуккха. Иштта цхьа шуьга болх дика байта. Тхаьш долуш дуй, вай хьалха дийцинчу тӀехь дуй хаийта, дуьйцуш ду бохург хабар ду хьуна. Уггар коьртаниг доӀанца тхо диц ма де, иза тхуна уггар коьрта ду шуна. Тхох дог лаза къа а хета. Тхо шу бераш ду шуна. Дац. Тахана Делан къинхетам дӀабевллачул тӀаьхьа шу орцах девлла, аша тхуна са ца гатта ца дахь. ХӀара деги дуьне тхуна муха дуьхьал даьлла, муха букъ тоьхна хьуна хьайна дика хаа. Дац, вай эзаршкахь, вай бераш 40 000 бер дойтуш вай. Эзаршкахь вайн чу а оьттича, зударий а боуьйтуш, баккхий нах а боуьйтуш, демократи бохуш, иза дуьйцуш. ӀатӀаш йолу Европа вай ца гуш дац, тӀаккха суна и демократи ца хета, демогази хета, газ бахьана долуш, 40 000 нохчий бер дайтар. Это не демократия, это демогази. Дела бакъ демократи тӀегӀерташ, нийсонан тӀегӀерташ хиран бу европахой, Западехь болу адамаш хиран ду шайн адамаллий долуш. ТӀаккха оцу адамаллий долуш болчу нахаца гергарло ма леладе а ца боху, цаьрца юкъаметтиг ма лелае а ца боху Дала. ТӀаккха цаьрца юкъаметтиг лело езаш хилар, цаьрца дуьхьал церан бакъонаш ларъе езаш хилар, тӀаккха царна хьошалла дан дезаш хилар, тӀаккха цаьрца бина болу барт бохийначунна ялсамане хьожа вогӀур йоцуш хилар, уьш вайна Дала, пайхамарца, Делан салам-маршалла хуьлда цунна, хаийтина вай, цунах кхеташ а ду вай, гуш ду вай, фанатикаш дац вай, кхидерг дац. Амма демократи бохуш, и къамелаш деш, газ бахьана долуш, дерриге къам церан пачхьалкх юха а яйтина, церан пачхьалкх схьа а яьккхина. Юха дуьхьал цига цара кест дац аьлча, Кремло дӀахӀоттийна долуш долчу Ӏедалца гергарло а йолуш, вай дӀа а тоьттуш, имма ца хета вайна демократи. Вуьшта цхьа боккъал бакъо а езаш, нийсо а езаш, нах хиран бу цигахь, цхьацца тобанаш хир ю. Цаьрца юкъаметтиг вайга ма лелае ца боху Дала я пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Мега тӀаккха массаьргара хьалха къамеле ма-аллара аса. Маршалла ло, Ахьмад, оцу веза волчу АллахӀа дуьненахь, эхартахь ша реза волчу некъа тӀехь вовшахтухур вай. Ӏадика йойла, вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.